Чӑваш Енре халӑха социаллӑ пулӑшу паракан 20 ытла центр ӗҫлет. Специалистсем йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене, ватӑсемпе сусӑрсене пулӑшаҫҫӗ. Професси уявӗ ҫывхарнӑ май ку тытӑмра тӑрӑшакансем пӗрле пуҫтарӑнса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрсен ертӳҫисем Чӑваш Енӗн ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗпе Сергей Дмитриевпа ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗп ыйту йывӑрлӑха лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшасси. Упӑшки арӑмӗпе ачисене хӗненӗ. Ҫемье тӗрлӗ сӑлтава пула арканнӑ. Тӑвансем хушшинче харкашу тухнӑ. Йывӑр ҫын ҫӑмӑл мар лару-тӑрӑва лекнӗ тӗслӗх час-часах тӗл пулать. Ҫакӑн пек чухне социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансенчен хӳтлӗх ыйтма пулать. Пирӗн центр вӑл 2013 ҫултанпа ӗнтӗ. Ҫак центрта пирӗн хӗрарӑмсем йывӑра кӗрсе ӳкнӗ хӗрарӑмсене пулӑшмалли пай пур. Эпир ӑна кризисное отделени тетпӗр ӗнтӗ тепӗрле. Вӑл пирӗн Шупашкартах, Хусанкай урамӗнче. Кӑнтӑрла пырса ҫӳрекен хӗрарӑмсене шутласассӑн 1064 ҫын пӗлтӗр пирӗн пулса. Вот ӗнтӗ вӗсене пирӗн психологсем тренингсем тӑваҫҫӗ. Семьяра мӗнле тӗрӗс, тӗкел мирлешсе пурӑнмалли ҫав енсемпе те ӗнтӗ эпир ӗҫлетпӗр. Пӗлтӗрхине ҫула илсессӗн пирӗн 19 хӗрарӑм та только вот пурӑнмаллипех пурӑнчӗҫ. Вӗсем пирӗн ҫулталӑкра 90 куна ҫитиччен пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем унта пурӑннӑ вӑхӑтра вӗсем психологсем эпир программа вӗсем ҫине пӗтӗмпех составлять тӑватпӑр. Ҫав программӑпа вара психологсем ӗнтӗ юристсем ӗҫлетпӗр. Ҫав 19 хӗрарӑмран вуннӑшӗ упӑшкисем патне таврӑннӑ. Хырӑм пӑрахас шут тытнӑ икӗ ҫын пепкисен пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Виҫҫӗшӗ юристсем пулӑшнипе кил-ҫурт ыйтӑвне татса панӑ. Ҫавӑн пекех центрта хӗрарӑмсем тӑватӑ ҫул тултарман ачасемпе пӗрле пурӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем валли уйрӑм пӳлӗмсем те пур. Кунта хӳтлӗх тупнисемпе социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ, ҫемьесене сӑнасах тӑраҫҫӗ. Специалистсем сусӑрсене, ватӑсемпе ветерансене, пӗччен пурӑнакансене те чылай пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн патра пурӑнакан, постоянно пурӑнакан ватӑ ҫынсемпе инвалидсем пур 34. Килте социальный работниксем пин ытла ҫынна пулӑшса тӑраҫҫӗ. И кӑнтӑрла пирӗн пата килекенсем 100 ҫын ытла. Вӗсем спорт зарядкӑсемпе тӑваҫҫӗ, тӗрлӗрен театрта та выляҫҫӗ. Хитре япаласем те тӑваҫҫӗ. Эп калап, мӗнле каламалла? Пирӗн Владимир Владимирович Путин та калать вӗт-ха, пирӗн глава Чӑваш Республики Михаил Васильевич та калать, ват, активный ватлӑха малалла тӑсса пымалла тет. Ҫавӑн, ҫавна ытларах тӑсас тесе пӗр вӗсемпе темӗн те тӑватпӑр кунта. Вӗсем ӗҫе килнӗ пек килеҫҫӗ кунта пирӗн пата кӑнтӑрла. Социаллӑ тытӑмра чӑтӑмлӑ та пысӑк чунлӑ специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ҫынсен нушине лайӑх ӑнланса тивӗҫлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Професси уявӗ умӗн яланхиллех чи лайӑх специалистсене чыслаҫҫӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсем тата пултарулӑх конкурсӗсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.